Ikai kai jongle, ikai phat ho Pathen mina, nang le ipi masapen pen in Pa Pathen thangvah in lang. One seven jingkah pha. Pakai phai. Phat jouse. Pathen thangvah in lang. Koi in Pathen vahchoina la sa dingin ama phat kahin pe uve. Lungset tah Pathen, a in a neo a nupa, kabonchauvin nangma lamding bou ngaito a, Pakai cross ding bou pe a, tasu, phan chan nan pe ding uvin, seto kichan lungdam tija, sum le pai, sepai ding thil teu jouse nangma in, kisum nan ding uvin. Pathen na lasa pulang, hung kithopi ding na teu jouse, hung kithopi ding uvin. Ka Pakai Jesu Christa min in kahung taove. Abana, nei ngaidam un lang, ka din lou lou in, ka nang sa ka kum ti ne. Tuni jingkah hi ka ngaito in. An neh si choi ding kiti ahi. An neh si choi ding uva hi, ka ve, mun sunga kum nai. Nomo a sa hi te lang, koi hilou jeh uva hangsa ka, ho thei ka ho ding, ho se thei ka ho se ding. Ihet nauva. Hotel a i um le, jat jat i nauva. Khechri khu jat jat a ti tai. Khechri man khu som thum thum lou. Ahile khechri a khu na va ve. 10 na hi ipi na cho to di ha. Nai suma 10 na khu na cho thei jo ma. Pathen ta hi. Pathen in ipi na thei ha. Nang hotel a na lutna banga somi soma, na loi na pai toh la na sa ngai lou, na neh khom lou la Pathen koma, bei khat koma dinga 10 chu iti na choi lou na, ka lung lou. Chun ka sopi teho, i Pathen in imu a ka sei hi, ka mu dan a ka sei hi. I tam peh pouva, i hap peh pouva ahile, aga ha lou a lou. Lou ha lou a lou. Champhong le ni kai. Alou lou lou le champhong kisu cha sai sem sem pa, ka mo se la champhong. Ato ya pe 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 mo mo ni ke pe lou le la su mo su su ya mo le Pathen koma, ko ya ni ni. Ajeh chu, Israel hi, Pathen a dinga hi, eiho dihtah tah a ipe ti lou, Pathen a dihtah tah a ipe ti lou. Hichun, hiche hi, ka pom na le ta, ka na ko bu suma ka sei, mun tina ka sei. Ahinla, ka lungset lou va le, nangho dinga khantou ka ngaito lou va kasei. Gangte ho, Hopsom le Ngaichampi, Paite ho sei ti lou ti. Aphatna achom e. Hijeh chun kasopite ho, kangailu behseh e, tunu tu Gangte jong le, Pathen in apeh ding, kiti ho hi. Phatecha chan kiti. Napeh jouse hi tunia jingkah kilah in nang hotel a bu kane ko kiti le khat chan nong kilah lou. Nang mulong a cha kadon, mi thum cha kadon, 700. Cha don le 700 tu le nang mulong. Ahile le bu ne na dinga 10. Koi na hotel a, lu na hotel a, hotel a, bu na si. Ahilou vale, insung uva chu, ansang sa kan na tong chu, 30, 20, 30 ahi. Achai ho 10 ahi, alu lou cho ding, avai lou cho ding, zia man tang cho ding, ansang cho 10 na, koi la ngai ka. Government in, Modi in pe na lou vale, pai. Hichun kasopite ho, Pathen in, nate hoi poi. Kei masang in, ka talop san ti lai, 200 ni ka sa min ka kan. Hopsom 200 le so, Hopsom hin, 50 ka ne pe ba. 50 ka ne pe ba. Ka nu min, ipi ti tanga chu, Hopsom ka di jana pe le ti ham. Hiche ka pe pa hi nung phat khat le Pathen in selling ka kibol in ti ding. Atah bai, atalom hung kal, hung kal, hung kal in, ajo le 20000, 25000 ka sa. Pathen ka thangvah. Hitabang chu bol lou hile, Pathen in hoiya eiti ta. Teng le, hijeh a kona chu Pathen ka thei bol, kidang tah ka chan. Hijeh chun tun ka pension tai, ka pension vangin, ko ka sa poi, Pathen ka thei bol, ka 20000 ba ka sa poi. Hijeh hin Pathen dang ka hoi poi, Pathen ka kitup tah a, din bol na. Ahi ding tah cha ka kai bol a. Pathen ya, Ipi a le sim, ka toh nau sim. Ka sim nom e, silence ka na bol e. Ama ho Jesu min a, i ba chu ka sopite ho. Tuni ko le, Pathen in ko mo te. Adih in Pathen hou te. Atah pen Pathen hou te. Lepsing, lepthon Pathen hou te. Pathen in ho e pe tu. Tampi tah me nei Pathen ma ti pa chu Pathen hou mo te. Pakai mina kasei hi, kasei hi ma, na ngai ma u nong le. Ai ba tu lo da. Ai tu ti kasei la. Tu ti kasei la tu ma tu na ngai ma na ngai u le. Na lo lo ni lo ta. Ngai da nong kum kum ka. Ni bo lo lo ma ka lo bo de le ko kasei. Pathen kasei ko ti ta. Taona ijakai, Reverend Pu in, taona aite, aman phasah dan dan in Pathen loupina dingin, aman phat ho lahpeh intin, ama phat sunga lasah ding lam, tena kichol lou ding ati dan dan a, ina kalson diu intin, ama Pathen loupina dingin, Pathen phattheiboh ichanna diuvin, ikhut na pen soh keu te ama phat te. Boncha in kapa, in kapa. Minin boncha in Pathen puchi tahen. Tuni jingkah a ikimansah ding hi pung 10:30 na. Pung 10:30 chan ni kei pha hi. Hiche sunga hi lasah jong kingai jiji ding u, tao jiji, tao jiji ding u. Hitia chu banban a che ding u hitin. Taona ikilamkai ding u hita jin. Pathen thu phat chomcha kana ngaikhom nalai u. Chuin Pathen thu kahin sei diu tin ahile. Eiho a dinga tunu, Alpina Chongloi, ama Pathen vahchoi la khat eisahpeh diuvin ana kigong ahi. Chule tuni hin isopi Lulu Tinbe ama le Nupi langa dinga lasa them khat inei uvin, ama jong phattheina in ipi uvin, Pakai min in kahin temin, hitia chu aban bana lasa toh tao toh thu kahung che ding u ahi. Chule kipa um khat, kipa thu kahin seinom khat kit chu ahi. Ilah u ahi. Alhangpi a khangthah lang nahi. Ahin lungmon um tah chu tuchung in Pu D M le Pa Ngam ahi, Pa Lampu ahi. Amaho hi eiho lah dinga ahen lang hung hi, nung lang a jong le phabep a, hichun samkang phabep jong kimu ta. Pate ho, pute ho, hitobang insung taokhomna kanen lah na chung uva hin, cha le nao khangthah ho dingin jong na houlim na mel kimu hi lungmon um in, kipa um in, sunlum a um in, nangho jouse chunga jong kipa thu kahin sei ahi. Tuin phat chomcha taona kilamkai ding uva, Pathen lekhabu ikilamkai ding uvin, lungset kipana thupha, bung 11, chang 5 a pat in chang 8 chan hin sim inge. Chuin aman amaho jah a, Nalah uva koipen nahiuvem? Ahin, jol nahen, chule jan khamkim in ahin nache in ajah a, jol chang lhah themgam a pat neipe. Ijeh inem itile kajol khat kholjin kahenga hung lhung e. Ahin keiman anga luipeh ding imacha kanei poi, atile, sunga pangin neisugim hih in, tun pat a kikhah tai. Chule kachate toh jalkhun a kalum khom e. Nangma pe dingin kathum thei poi, tia adon lou dinga keiman nangho jah a kasei ahi. Ajol ahi jeh chun thohen vape hih jongle, athum lhun lhun jeh chun, thouvin tin adei jat chu kapen te. Pathen in athu isim bonchan uva dingin Pathen in tahen. Hiche lai Bible chang hi ivet na ahile, Pakai Jesu Christa leiset a ana len lai, aseijui ho, Pakai, John in aseijuite taona ahil bangin, nangin jong keiho tao ding dan neihil un, tin request ana bol un. Chuti ahile tin Pakai Jesu Christa in tao ding dan aban aban chan ahin sei. Hiche asei ho lah a hin abonchan sei pon kate. Chang 5 a pat a chang 8 sunga tao ding dan thulem in aseijuite ana hil in. Hiche thulem aseina tao ding dan ahilna pa hi, iti tao ding ham ti hi point thum kiga ladoh nom uve. Chang 5 na chu ivet na hi, Nalah uva koipen nahiuvem? Jol nahen, chule jan khamkim in ahin, jol chang lhah themgam a pat neipe. Chulai a kaga ladoh nom chu chang lhah themgam. Only three loaf of bread. Chang lhah themgam a pat neipe. Hiche hi aga thum in, chang lhah neipe in ti jeng jongle kilom mo lou. Ahilouleh an nanei ahile, an neh ding neipe in ti jongle kilom mo lou. Ahivangin, chang lhah jong tilouvin, an jong tilouvin, chang lhah themgam aga ti kal kai. Hiche hi ipi vetsah em tia le Pathen henga taona nei ding u le, mumal neitah a tao ding vetsah. Sappao specific prayer. Mumal neitah a tao ding. Vetsahna dingin, Pakai, kei michonse kahi, nei ngaidam in kiti hi very general, alhangpi behseh. Hichu specific prayer, mumal neitah a taona kiti thei poi. Ahinla Bible in anei chu ipi ham itile, kei michonse kahi tia tao sang chun, Pakai, namasanga keiman soma khat kapeh ding lou hi kana ti tapoi. Nei ngaidam in he Pa, ti ding ahi ti le chu. Suhkhelna nei ahile, kei michonse katin gam tin hu. Nasuhkhel nalai tah chu, ahina bang, kana Pathen koma seidoh inlang, ngaidam kimu, ati. Chule, pasal hon, ji ding nathum teng u, itobang ham nadei ji ding. Asang nadei am, anem nadei am, abem nadei am, angou nadei am, avom nadei am. Lekha them nadei am, lekha them lou. Nadei dan chu phatecha in, paper khat na jihdoh inlang, nei neipi ding nadei dan tah chu Pathen koma. Pakai, ka in neipi dinga, ka ji dinga kadei chu keima. Lekha lam ahile BA kadei. Chule asang kadei. Ahile avom jong ding hiu kadei. Nati ahile, hiche chu specific. Nungah hon jong, naji ding nathum teng. Naji ding pa chu itobang mi nadei. Nadei dan tah chu jihdoh in. Hiche dungjui chun Pathen in atao. Hia chu, Paul jong kei chu, alekha jih. Pastor kahung hi ti le. Hoina jong. Manchah ding chair jong nang pu table jong. Pathen henga kataovin Pakai. Hoina manchah ding chair khat le table khat neipeh in kati kataovin. Katao ding kal khat kading ta, ahivangin Pathen in katao ding eidoh. Kei jong katao kit in Pakai, ipi dinga kataona hi neidonset ta, katin kataovin. Pathen in eihin. Paul jong kei chu nathilthum chu ken kahe peh. Table chu itobang table nadei ham, table hijat. Chair nadei chu itobang chair nadei ham, chair hijat. Atin eihoupi. Chuphat in ken jong kataona kei. Pakai, keiman table kadei chu America made kadei. America kisem table hiding. Chule chair hi wheelchair akam. Chuchu neipe kati tao. Hitia taona kanei jou hapta khat jou. Seoul khopia America missionary khat in eihin kou. Kaga chen. Paul jong hichu keima America kinungle ding kahi. Hijeh chun hiche chair le table hi America a kahin bol in, kei kinungle ding kahi tah jeh in, hoina manchah ding chu kilah ta kati eipeh. Kavet na ahile chair jong wheelchair, table jong America kisem. Katao bang chan in Pathen in eipeh ahi, ana ti. Chuchu ahi specific. Hia hi mumal neitah Pathen henga natao teng le, nangma natongkha. Nangma natongkha theilou taona kiti hin Pathen natongkha ti het diu kahi. Hia chu taona nei teng le, jang a teng mumal neitah Pathen koma katao ahi. Chuchu Jesu tao ding dan ahi. Ani channa kitna, chang 6na hi kati na hi. Ijeh inem itile kajol khat jing kahi ngam. Ahin keima nangma lungpui ding masa kanei poi kati. Kajol khat jing kahi ngam e. Hiche chang pheng 3 a pa gathum pa hi, koi dinga hi agathum ham iti ahile, ama dinga ahipoi, aji achate. Amavang, kholjin a ajol pa dinga agathum. Hichu ipi vetsah em iti ahile, eihon Pathen henga taona nei teng le, midang a dinga itao hi, intercessory prayer avetsah ahi. Hijeh chun midang a dinga tao kiti hi mi tamtah akihetsah. Tamtah vei. Keima insunga dingin tao tauve. Idam theina dingin tao uve. I-inchenna dingin tao uve. Ihao theina dingin tao uve. Hiche ho jouse chu kum ding mong in ahi. Ahivangin plus hiche ho chu ma chu midang a dinga taopeh kitipa hi isuhmil lou diu Pakai min katem u ahi. Ipi jeh ham itile midang a dinga tao jing Christian ho hi Pathen in phattheiboh ahi. Phattheiboh mong mong e ti Bible hoilai a suna. Job bung 22, chang 19 a vet te. Thil mo sei le natahsan lou mai te. Bible in asei chu, kicheh tah a sei. Jou thu jong. Ai, ngai le na in simin. Job chu agolte dinga Pathen henga tao phat in, Pakaiyin Job nei le gou jouse alehkit in ahi. Hichea hin Pakaiyin jong masanga anei le agou sanga ajat chan ni cheh a tamjo alehkit in ahi. Pathen thangvah in. Chulai chu ivet na hile, Job hi ipi dinga double blessing chang ham ti question kibol na hile, atamjo a lhangpi a donbut na diu le athoh hat jeh ahi ti ding katahsan. Athoh hat na jong chu ajao nai. Ahivang Bible in kicheh tah a eisei diu chu ipi ham iti ahile, agolte mi thum a dinga ataopeh phat in, Pathen in Job chu phatthei ahin boh in, anei a double a phatthei ahin boh na asei. Ipi jeh ham itile Job hi adammo laitah chu agolte mi thum hi ama lhamon dinga um ahi. Hijeh chun amahon Job alhamon nau le atilkhoh nau chu ipi a base a bol u ham iti ahile, nachonset jeh a dammo nahi. Chi chu. Nachonset jeh a dammo nahi. Hijeh chun nalung hijin lang, kisih in lang, nachonset pon in lang, Pathen bel in. Hiche athum uva asei, adinmun asei chu chu. Ahivangin Job kitipa hi chonsetna jeh a dammo ahipoi. Satan toh challenge a kibol chu ahipoi. Tuni ni hon mi adammo khat in ngai, nachonset ipi ham le bol ti hi imo pai pai. Dammona jouse, gentheina jouse chonset jeh ahi. Kei kadammo lai hin Jail Hospital a kaum. Layman ho, Madras ho, nupi ni le pasal khat ahung, hospital a damlou ho ahung tha. Hiche Madras nupi nu chun hitin asei, "You are so young, but your sickness is very serious. It seems that you have committed sin." Kalung ham. How can you know that this sickness is because of sin? Can you give me evidence? Kati. Nachonset jeh a dammo nahi ti. Ahile, ei jong chu kilunghang tai. Hiche kana hi chonset jeh ahi ti a proof ipi napeh thei? Chonset jeh ahilou le nei ngai le. Chuti lou le, koi tao kithum lou a, hospital a chu sangbu thang ding a. Thil khat min vangsetna tua, ipi ham khat abol kit pa u hin iti le le u hi. Dihlou ahi. Grand Khai le kamin Lamka, inheng ni cheng ko. A inheng pa hung thi ni hi. A inheng pa, heng pa chu Pathen henga tai. Vo Pakai, ka inheng pa tuni na thim nang kom hung ta. Achung thu na ten teng le, kei jao na min na ten hi pen. kei a chen khompi kei na ning ka ka he su. Mi sian na kimu ding da, da ni kina. Hia chu Job hi achonsetna dammo a kon Pathen Satan challenge kibol. Mi chonpha. Bible nonna ve. Hitabang nonna ve mi khat hichan geiya dammo chu. Atho, atho in atho in pe. Achaina pen a hi amu ho chunga Pathen lunghang. Nahon ka lhachapa Job hi dihlou tah in na lhamon tauvin, hiche jeh a chu nathi teitei diu ahi. Amavang nahin nom u le nabol diu sei. Bongchal thao hoicheh kikai uvin lang, ka lhachapa Job koma nache diu. Maicham a pumgo thilto a nato diu, ka lhachapa nakitaosah diu. Tengle chun nahin diu. Chuphat a chu aman bongchal hoicheh kikai. Job koma che uva, maicham asem uva, Job in amaho dinga taona ahin neipeh phat a chu, ataopeh mi thum athi dingsa um ho jong chu hingdoh ta. Job jong ataopeh jal a chu Pathen in double blessing apeh ahi. Pathen thangvah. Hiche ivet na le midang a dinga tao kiti hi, itaopeh ho seh seh dinga chu phachom ahipoi, ataonu, ataopa eiho a dinga jong blessing ahi. Ti hi Bible kichen. Hia chu intercessory prayer. Nikhat na itaonau hen khatvei beh midang a dinga taopeh teitei ding hi sumil bol te kahin sam. Hichu phatthei boh chan. Chule, abana, chang 8 na hin sim kit le. Chang 7 na pen. Sunga pangin nei sugim hin tun khut akikhah ta. Chule, kachate toh jalkhun a kanun khom hi. Nangma pe dingin katou thei poi, tia donbut in. Keima nangho jah a kasei ahi, ajo ahi jeh chun. Thohen gape hih jongle, athum lun lun jeh chun, thouvin tin nadei jat gapen te, ati ta chu. Hichu ipi avetsah em tia ahile, gunchu tah le tahsan tah a taona avetsah e. Earnest prayer. A situation hi vena ahile, agathumna te jangkang kimi ta chu. An gathumna dinga jong apha hitalou pi chu na. Aji achate toh jalkhun a pon akisuh louva lungthim nomtah a imu ta chu. Imut nop laitah a mi khat gasuh kha an gathum kiti chu athumna te dinga chu iti thoh hah ding. Tam kalin a umna ve. Latrine leak ahi. Latrine leak ahi phat na namse. Kasuse, athah kase. Akisem jou kah dinga hi gamla thim latrine khat. Jana chena dinga chu meisan ho dinga chu chena ngam hilou. Jan khat hi kaloinu e hung suh ta. Pangkim la. Hiche hi ka e suh e ka pangpot nom in hung pui. Kalung lal dan che ji. Ha kasa. Ken jong, hiche hin nachang in ching nachang. Anom di. Chea hi Bible pu a kilhamon le kapen in ti chi sang. Isaiah bung 41 chang 10. Hiche hin keiman tong. Lungpui in keiman Pathen kahi. Keiman kapanpi ding. Kagallona khut jeh lama kadohsah ding ahi, ati. Hiche hin Pathen nakiphatpina chu. En ati ta. Kidoi talou. Chuphat na mi channa hi Bible chang khat kahin bol. Matthew bung 28 chang 10. Vetin keiman vannoi leiset kichaina gin nahung kaumpi jeng. 10 chang 22. Tahsa phatthei, lhagao phatthei lou chu kicha. Tahsa lhagao nia damna seplut thei ama lou chu kicha. Atin Bible in asei. Kicha hi chi. Suna kon chi ngam chu jana chi ngam lou ni. Katin le. Alu hang. Lupna ka ho be di kun. Akidoi le, Bible, Pathen thu na jo lou pen phat na. Ka lu, ka da ki banga, ka tho na, ka lo. Chi ka sei nom chu ipi ham tile, imut sung lai tah a kitho mei na. Bei le. Chi tabang hi, ka loinu in chi ni a na i bol chu. Hichi chu imut sung pet tah a thilsoh ani chan na ka tu. Amasa hi 1996 Korea ka che. Mi amaho hi jingkah pung 4 a, koi lhung chet chet ma chu. Akum a lha chom nau ta chu. Mi jouse hi pung 4 a lhung chet le, pung 3 makhai a kitho. Pung 4 a lhung chet le, hoi ni dim ji. Pung 4 a pat na pung 6 kikah hi Pathen thu kihilna, taona, Pathen thangvahna phat ahi. Pung 6 na hi le, khovah theng theng in tin chet le chu. Ahin kijot uva toh ding ahi. Ahile, ka kigel a hi, amaho Pathen hol dan chu, ka vet na hi, kidang kasa. Min Manipur gam langa, hoiya pu, Reverend pu, eiti a. A Korea ka ga lhun a hile, vakang te la, vanga khat ga leng tabang hon ka kimang dan. Ka lhasam dan, ka hat lou dan. Ka ja hung sa, ka kiphalam. Ahivang jingkah tho kiti chu kei a dinga, ka hinkhoa ha kasah pen ka Christian hinkho. Ha kasah pen chu. Jingkah ma tho le en ngol tau. Chite ni hi thil ha kasah pen. Hiche chu amaho umchan la ka vet khat ana sei. Kibol hen ta ka hin le. Khovah lam kile ji mo. Ka loi ho koma. Nangho taona in ka hung nom e vang in, pu ka hi ji. Chuti la ko ko. Alarm clock khat in chop ta. Chi pung 3 makhai a ding kihe tu. Ahung gin gin na kitho. Pung khai ka mai na kipi pi na kisu ting ding. Pung 4 le hung. Tia hi, ei koi pi. Ahile, pung 3 makhai a ging dinga ka kihe tu. Ahung ging dan ta chu in kijali. Kijali. Nai ma nga mang ka. Hiche gin dang chu hi ta. Ka manga hi pung thilip hi peng peng ni. Ka lim nang kam. Pung thilip hi peng peng ni. Ka ngai da behseh a. Song thum khat ka la. Anu chang ta ka ga su. Ka suhchip jongle peng tei peng. Iti ga ni ya, anu chang kisuhchip ta peng peng. Ti chu ka det mo, ka vet vet na hin ka hung kha. Ka hung kha ahile, ka lutna alarm clock ging ana hi chu. Kei hichan gei koma chu imut si. Imut nop lai tah a hung kitho kiti vang hi. Ha, kasa mong mong hi. Ha mong mong. Ahile, hichea chang la ka thum pa jan hang kim chu imut nop lai tah. Hichea chang le apheng thum apan ni pen ta la thum. Athum te ni ma cha. Hiche chu nin nei pa jong ni sei ta. Ka ji ka cha te toh jal kana ka lum khom ta ve. Lum mo se. Ka thum ngap ta he. Ahivanga thum pa in kot a kiu kiu ji. Athum lun lun ji. Ahipoi ta kot a kiu kiu a thum te thum te pa. Athei da behseh pa na hai. Thuvin adei jat chu ka pi. Hichun hun chutah Pathen in natao ding ahi. Hijeh a hi ngaichatna nei mong mong le lunglut mong mong a Pathen in itao teng chu, Pathen in ingaichat pau chu peh teitei ding ahi ti hi athumchanna kasei nom ahi. Hiche chun tunia Pathen koma itaona ding uva hin, mimal neitah in Pathen henga tao hitin, ani channa midang a dingin lunglut tah in tao hitin, athumchanna hun chutah in Pathen henga tao hitin. Hiche chu tao ding dan Pakai Jesu Christan eihil na. Hichan chu hihen lang, Pathen in athu ikitilkhouna ibonchauva dingin phatthei boh tahen. Tu, itunu Alphina, ama hi Chongloi ahi. Aumna mun ahile Song. Koi tabang ham khat chu hihen lang hile, ipi mi kum kikhopna ipi kaga hol e ti ding. Apute angaito ta. Pute ngaitona jeh a hung, ihung tao itute hi. Kei tun Thethem jong ahung e. Thethem hung ding lou. Ama jong hi, ama jong hi, phung langa sei, sin sin. Dongal akimet phalou. Ahivanga, amani dan in kipa kina kape a, kipa. Itaonauva, masang in Pathen jilna lam. Insunga chapang ho, Pathen ahet uva, doi le tup kicheh tah anei uva, lekha themna anei diu. Kolosia bung 2, chang 3, thina le hetna bung jouse ama koma kisel ahi. Proverb bung 1 chang 7, Pakai ging kiti hi hetna bulpi kipatna ahi, ti chu ahi. Hijeh chun chihna le hetna kiti jong hi Pakai koma kisel ahi. Akisel kiti hi mi jousen amu thei lou tina ahi. Hia chu akisel pa hi hol hol um ding ahi. Mi jousen amu thei dinga kikoi hilou ahi, chihna le thepna. Hia chu khangdong chate ho, Pakai koma kisel u chihna le thepna pa hi ahin hol uva, amu thei uva, lekha them tahtah hung hi ding uva, Pathen koma taona inei ding ahi. Abana, ani channa chu, insunga professional training bol ho, doctor, nurse, engineering bol ho, lolhing tah a, inchai ho chunga Pathen thangvahna pe. Tua bol ho lolhing tah a chai ding ahi. uva itao diu. Report tabanga tulai pi nung hi. Isopi, Neipichong, MBBS jil lai. Ama le phat masa 30 a chun Pathen henga taona ina mang uvin. Pathen in taona masa nana man damsel in MBBS chu JNIMS a hin chai jing, chule internship jong chai tan ahi. Hichu Pathen in taona masa ka ahi. Kipa thu sei ding. Chule tu le tua doctor sim lai, chanu Pasi, Pastor Nunlal chanu, ama hi veterinary doctor hi tu le tua Mizoram a um e. Aman jong damsel a lolhing tah a hiche doctor course ahin bol pa hi achai teng apa Nunlal in dangka 100 maicham ahin sem e. Ama jong chu min phao tin alolhin theina dingin taona geldoh le ti lom in ahi. Hichun, hichu ni channa hi professional training bol ho. Achaisa ho jeh a kipa thu sei ding, achai nai hon dam le lolhing a chai theina diuva tao ding. Athum channa, eiho insunga hi IAS, IPS, IRS, MCS, MPS officer ahung doh be be hina ding Pathen koma itao diu ahi. Hicheng point li chu geldoh soh kei. Pathen henga tao khom utin, mipi hetna taona ahin chai in, Phalam pu in tao chaina hin bol diu ahi. Ibonchauvin Pa henga tao khomna inei. Tao. Tun, ngaicha, isei kit in, iti hin bol kit in, lam chu, nute ho, taona nahin gel ding u chu, lam le tu hi, Vasi Pastor Lunlal chapa chanu, Mizoram a veterinary doctor sim lai. Ani channa Pastor Lunlal chapa, Janunlal hi Ben Leo. Kaimin le USA a Bible sim, Thangjapa Ben Leo, training. Hiche chu, hiche point ni chu nute ho in geldoh. Aban tin a, pulpit lama pate nahin geldoh kit diu kana melchih u. Chapa Thangbolal Stephen BA Shillong, Edmund College a sim lai. Damsel a hin chaina ding, anu Ningroi dangka maicham ahin sem. Thangbolal BA damsel a chai. Abana chapa Ipi ham? Haoboi. Oh. Chapa Haoboi Donna, MA chai ta. Tohmun phatah Pathen in peh tei in tao tei. Anu Hingkholam Donna CC pu. Aman maicham dangka ahin pe. Hijeh chun, Haoboi Doungel, Thanggoulal Stephen, BSc. Haoboi a la service an. Chuchu pulpit langa sese na, na ngen, na ngen chu. Chule nungah ho sese na ngen lo tin chu. Pu Sidoungel te maicham na ka na ka. Chu jong chu na ngen lo tauvin. Abana, kei maicham kasem a kangaichat chu, kachapa Lunlal, MT simna hi, dam le lolhinga hin chai thei in. Anina, Nimin, MA simna hi, dam a chai theina ding, chule kei jong damsel a boina umlou a pension kache thei ding. Cheng point thum a ding chu. Nungah ho sese nahin taopeh u. Chule hilanga upa hon, bu le mo, na ni le. Kei mo le na upa, le. Du le. Ama hi athi ta. Adalha insung miten amona nei thei ding ahi. Chule aban, Neikholam CC Pu Kanan Veng a um. Ama hi damlouna kho nei a, mun danga kijen ahi, Mumbai a hoilai a um jong kihe poi, maicham ahin sem uvin. Chule ama dam theina dinga taona nei. Ajipa hi taona. Chuchu upa ho, golhang ho. Hiche point teni a ding chu taona nei ti chu kahin sei. Chuchu hin tin chule taochaina hi, Pastor Jangse, ama simte ho lah a pastor ahi. Hichun ama taochaina hi, tunia nehseh an chan chan. Chule sum le pai pu ho, mimal maicham hung kitoh. Chuho jouse hi Pathen khut a thandohna, taona hin nei tin. Hiche chu tunia dinga taona hi imanna achaina jong ahi. Hiti chun tao leu minute 15 tao inei uvin. Minute 10 tao leu minute 5 chu gap jong pai. Hicha le le chu minute 5 hung kitoh chet kit in. Chule pung 10 chet le phat chet. Hiti chun tin, tu bonchauvin, kihom uvin Pathen dinga taona. Jouse, nangman gimnamtui a eisanpeh ding uvin, thangvah pumin, Pakai Jesu min a kahin than ahi. Tua hi, kei pung dungjuia hi, minute 10 bah le 10 makhai. Hiche minute 10 bah bah hi, tunia conductor ahi kati, Pu Jangse, pi lou ni. Hiche ama khut a hin pe kati. Minute 10 ama dei dan dan eipui. Eihon jong ama eipui dan dan uvin kipah tah in sei bol te. Tun ama khut a phat kati. Ijemtia bol kit, toh kit, sei kit. Na lhasetna thei u, na lungnom hon thei u. Ahile, na kitin na ti, kasei lou. Aum kha ahile, hiche ho jong chu kihethem u tin, kingaidam u. Ajeh chu ken, ana sasan na ho chu na kasei nom poi. Hiche chu, sei pui lam na kingaidam u. Hichan chu kei ka um tin, aban kan ka ka. Vachamna kipat a, langseh seh group khat, langseh group khat. Laiya vachamna kipat a, langseh seh group khat, langseh seh group khat. Labu khat khat kihou. Labu khat khat. Laiya group ho seh, vachamna pat a, langa group ho seh seh, tang lo ho het uva. La khat. Langa ho jong group khat, langa la bar sa group khat khat. Ipi lai sa jong thil ka, ada ho het sa lou na. La khat khat kihou, na bola na sei pi, bu thin cha kisei pi, oh. Ready, next, okay, tama. Last, pui group na ha sa, pe na. Speaker ka na pui. Pui te la ha sa, pe na pui a ni ang tu ki ready. Record wa, ta record ni hai, pe na. Ready, one second, tama mo. Ready? One, two, three. Tua hi competition khat nalai ding ahi. Ya, ni ham ding le result phongdoh ding. Ka neo a pat in tuchan gei hin Bible chang by heart a khat beh ka by heart ding sese, khut ka dong ti Jesu min. Bible chang khat ka by heart ding. Tuchan gei Bible chang by heart ngai lou ding ham? Bible chang by heart soh kei nam ngai le. Le, ko ni ko te Jesu min. Tua hi, Bible chang sei kit nei ding u. Ken, one, two, three, ten ti na le. I Bible chang he he chu asao chu i sei tai ko ding na. Eima Bible chang sim kit na competition. Koi them pen ta, o ki nga sei na. Le, ki ta, i o ba ki su them them hai ta ti te. Ready? One, two, three. Tua dinga, tuni kah dinga phat ho chaina toh chadonna dingin, nute ho dinga, Nu Nempoi, Churachandpur Stephen nu in, taona hung mang in tin, chadonna ding le phat ho chaina ding, taona mang ding mana ko tin. Sithe, Pakai, ka kipah uve, tampi lom, tolna ma, na lungsetna, jingkah pha damsel a, insung mite ho, bonchauva jong kichan ko ma, tuni, na lungsetna, Bungmal insung tao tong tong, lamkai ho, nangho le, nasam ho, Pakai, nangma, tao ngai cha le mo, ane mo, tao, na chapa nangma cha, tu, en chapa te ho, chai ho. Ni lungsetna le, ni ho, chai, ni pa, ni te, ni te, sunga, lungset ni ngai, ni ma, ni le, ni, lungset ho, ni pa, tu, sia, so, sia, La, isa sa ya. Nungah ho, nupi na ho na ha. Ichi phat sa na ba che na sa no. Hitabang phat loupi tah eimusah uva hatchungnung Pa Pathen thangvahna kahin pe ahi. Tengle tunia seminar eilahpeh ding u Pa Henchun Doungel, ama le insung mite jong Pathen phattheibohna jalin aphat le ahun chan in ahung lhung uvin, amaho chunga kipa thu sei jou lou sei uvin, amaho jalin Pa Pathen thangvahna eipeh uvin ahi. Nu Ruben Pathen vahchoina sa dingin ahin uve. Pakai in taona thupi. Eingailu jing ka Pathen, Pakai, lungsetna le ngailutna kidang kasang uve. Tuni phat chan geija Pakai, ka insung u lhasam le ka lengvai nau Pakai, kisuhal kit ding le, ding le, phatthei chan thei ding uva, tuni chan geiya program neipeh jal uvin nangma kathangvah u ahi. Program ho jouse hi, apatna, apatna, achaichan gei, nangma Lhagao Theng umpi le panpi na ngaicha a, u Hinkho ka Pakai Nazareth Jesu Christa mina koma kahung tao ahi. Amen. Tua hi Pathen vahchoi la, thingchai in eisahpeh diu, aman asah chai tengle, seminar lai lut diu, chuche chu jou tengle, ning diuva nakigon din ahung lhun nai nai chai hi. Tua, thingchai in Pathen vahchoi la asah chai chai tengle, Pa Henchun in phat mun ahin kigo ding ahi. Langa, Palam Pu hi librarian pension ahi, Pathong lam hi headmaster pension ahi. Chule langa Pu Ken Haosapu hi pastor ho ahi. Chule Kuki Gospel Voice Team founder Reverend Angel Pangel ahi. Gamin pa chi jong le i pastor ho adeh in speaker pa Reverend Dem ahi. Chule adang dang pastor dang ho hi, nang pa te, nu te, nungah bul. Chule, DIT lamkai ho. Kei jong phatna tamtah nei pe jeh uva chu, akham kham a kisei mona, kithou e. Kei tin jong paper presentation ka bung pu in. Chule thutah, thusei ding jong kigel pu in, ahinla ka pohnatna le ka gel ho experience share ding a. Phat achom asa vang ka thei. Nangho lah a kahung lhah le kei jong nom kasa in kakipah in. Jesu nei hin nom, nom tah in sa le. Asempa hi Upa Chungkhojang Haokip, Saihenjang houbung chairman pa ahi. Chule chanu Lhingchai la sah chu kakipah thei jeng. Ka lhagao hinkho hin lang ka tahsa hinkho hung lhahsam chang, ahilou le dammo beiset chang hen lang hilou le, Pathen in eina hetsah le eina peh la ana kisuh ho hung kisah to ji phat le, eina suhtha thou ji. Tunia lam nahin tian sah chu, kei a dingin jong chouna lentah eihin pe be. Kum 10 le ti vel masanga ana kisun la ahi. Manglun in ana sa in, ningkum chun Hoineng in athah in record ahin bol kit in. Tunin ngaitah in ana sa doh le, kakitai thei jeng in. Ajou phat le, asah kit dingin ana kigong hen lang. Ken jong gospel la hi ni le chun kana sun in. Hiche la chu khat ahi. Mi la nung chu, pita la sa nung chu. Ngainei Lhing in, volume 5 la hitam ma, achun khat, kala sun khat ana jam. La hi kala le, khat le kana sun jap khat hi, tunia lam ni hi kan sun chu. Nangainom kakipah in chule kei a ding jong lhagao chouna thah khat in kala in ahi. Pia, kamu na kikhel. Tunia kei topic hi sustainable agriculture. Hiche sustainable agriculture hi tunia kasei hi khat cheh chet ding ahi. Adu ho dinga chu, sakhi thin khat. Adu mo ho dinga chu dal mo hi. Ahivanga chu, nangho tu le tu lou, kagel ho poi. Kalunga kagel poimo kasah ho sei ding hung kahi. Hia chu, sustainable agriculture, sustainable ti chu adat, tundat, namdat, koidat tina ahi. Agriculture chu lou lho thingpo ahi. Lou lho thingpo, kineh holna a mundat, tundat nei ding ti. Hiche chu itobang ho a bol thei ham tile, only change people can make the society change. Kikhelna nei mi ho bou in society chu kikhelsah thei ahi ti chu. Hia chu kikhelna chu inei lou uva ahile, tunia kei thusei ngailhun kei jong achom lou. Tuchung taona achom lou, kikhelna um lou uva ahile chu kana lou. Hia chu kikhelna kiti hi akikhel mi ho abol thei ahi, tin sei. Ahile, hiche kikhelna chu ipi ti hung kon doh ding tam, lou lho thingpo a chu. Eiho, ikhochen ho ivet na. Lou lho. Lou lho hi punishment dan a igel chu uva chu kikhel thei lou khat chu na. Sum kine hen lang, phai a, bahar a, ipi in kisan hen lang, neh kihol thu jong le phai a kium le. Ahilou va, LP oja beh kihen lang, LDC beh kihen lang, peon beh kihen lang, chi beh chi kihen lang hi. Tunia nangin lou nalho hi, punishment a nalho ahi, kineh holna dinga lunglhaisel a nalho ahi tina hi. Punishment a nalho ahile, ipi ham punishment lou chu kihol le nang bol tung. Ibola kikhel nei vel a lou nalho a, punishment a nagel a, genthei tah a chu, pul nadou. Koi ham lou nalho sa. Hia ti tabang chu punishment dan a ni gel a chu. Punishment lou chu hoilai ham chu kihou nam bol in. Hia chu sopite ho. Lou lho kiti punishment. Hi nge, lekha na sim diu talou jeh a chu tunia lou na lho mai. Keima chu tulai tah ka slogan chu. Jan hi masa iti ni tai mo. Jan hi khatvei ni, khatvei ni a chu Churachandpur District KVK, Krishi Vigyan Kendra, Scientific Board Advisory Meeting ka kai a. Kei jong Scientific Board Advisory Member ka kai a. Amaho action plan tampi tah asei a, kum 8, kum 9, kum 10 masanga achievement ho annual report pe. Ahile chu discussion nei ding ati uva hi State Bank Chief Manager pa toh, NABARD a DDM Thangchin Guite toh, kei chu line a. Keiho chu link department. Hia chu, Thangchin Khup pa lun nei jong ngai na che. Amaho chu ICAR, Indian Council of Agriculture Research, the director pa. Hia chu, sir, na action plan ho hi ahoi ahoi, na progress report ho hi ahoi ahoi. Ahivangin, farmer, lou lho ding mi la be ding gel le na um sa ho, na boipi, na boipi jing uva le. Where is your achievement? Hoilai ham na lou. Hia chu, hilai KVK hi Agriculture Training Institute hi a le, 1 year, how many target you have to develop new farmer? Farmer ijat sem be ding nati. Lou lho mi ijat la be ding nati. Lou lho mi thah uva ti ipi training pe nati uva. Hiche ideology um le hila, kum thah kum lui nai le hila, same result, same action plan chu. Hiche hi Churachandpur district a ding la ka su. Ahile Mister Doungel sir, nang ipi idea nei? Kei idea dan in vang, khangthah ho lah hin. Lekha sim hen lang sim lou jong le, khangthah ho lah hin. Hiche farmer a ding ahi, khangthah ho induction bol. Government service hi thupi lou pi chu. Lou lho a, eima tha a, kivah in chen si la kiti. Lampi pha chu. Hia chu, hiche khangthah ho hi, technical know-how nei a, chule manual labor nei ti, mi ho lou lho na la, ipi ti puilut dem ti. Action plan hi na la, hiche chu hiche. Hiche lunggel chu na nei uva le, ken khangthah ijat na nei uva ken na puilut pi. Achama action plan ahi. Lou lho langa ka thalupna, ka lunglutna, ka ga sei. Nei. Hichun horticulture hen lang, agriculture hen lang, KVK. Pathen lungsetna chu, Churachandpur district na na chu, pi ha, hiche hita bol ding hi, hiti ding khati ding, sanction pi, neocha cha hi ga la pi che. Ole, hiche chu ol ol a isei. Tunia kin, chulai muna hi sustainable agriculture activities inei theina ding uva chu kikhelna inei uva ahi. Pathen in phatthei aboh, mi upa te a hin pen u. Doungel chanu chapa, doungel minu mipa, ahilouleh doungel lou thah ho jouse chun igalsat ding point ni sei. Khatna, thaset lou. Thaset gal isat lou. Anina, jouse gal isat lou. Jouse toh thaset gal hi ijo popo uva, sustainability agriculture chu. Haosa hon, haosa hi vang a ju don teitei ding ti dan um pon. Bible a jong um pon. Government rule a jong um pon, society rule a jong um pon, haosa hi vang a job card nei um teitei ding tina um ding. Haosa hi vang a khocha hon no teitei ding tina um ding. Rule a jong khat hi khankho a um sa. Rule a jong khat hi mi ama ama individual a lam. Hiche dungjuia chu, only change people can make the society change. Hutia le chu, eiho, upate, doungel insunga chu, change hi uva le chu, ikikhelna ding uva chu, mi ikikhel masa ngai. Lungtup, mindset, ikikhel masa ngai. Hichu tunia hi, thangvah in kasei doh nom. Chule kipa thudol a kasei doh nom chu, doungel insung taokhom. Kei chun doungel inkon taokhom ahi kati. Ahi ti chun le DIT lamkai hon pon pon tan. Church kiti hi, eiho Christian hinkho a ding ahi, transformation center khat. Tunia isei got ho hi, houin ahi jeh a isei thei lou tamtah. Houin a chu Pathen henga jong kitao a, kipa thu jong kisei a, kithum be a, thil jong kikhel be. Houin a kibol activities ho mun dang a kibol thei kiti. Community hall a toh tao toh la sa toh thum toh kitho thei behseh lou chu na. Hiche chu houin a kibol thei. Houin a chu church houbung kiti hi Christian ho dinga chu development process, development revolution a dinga chu centric point poimo tah chu. Hiche church chun vetsahna ahi spiritual lhagao hinkho, social concerns ti chu tunia ikilna ho tobang. Ahilouva le environment and ecology, gam le go ngailutna, thing le song chintupna lam hung jouse. Hiche church in ahup soh kei ahi chu. Hitobang gunchu tah a platform in sem a, kum seh le kihilna le taona hin gun jeh a, Doungel insung taokhom, lamkai ho jouse a, agim acholna ho jal hin, pachatna sangtah pen kipa thu kahin sei kit ahi. Ka thusei dan hi asot kai thim in a, hung kipat dan hi. Tuni class a pa um dan vang hi sot ding ti, ti chu, nei ginmo mai thei u tai. Ka neo lai, Pulea na chen lai. Pulea pat a Molkon a school kai a ka um diu. Kau Henlang, kau Langmang, kau Ngamlal, kau Langdon, kei neo kei. Amahon training eipeh u chu ipi training ham. Thing chung kal ding, kal lala le chung langa pat a kai doh ding. Nilhum kei thing chunga tohsa school kikhen phat tan le. Para boi hi, oi le ho sui kai bang, i kai pi wa hung tum lou le lang kai. Wa to chat balam ma he chiba, oi le pu se. Song kum ko ba la ko, leng wi la he, kya kya yung pi. Ni khat i ko pa te ho. Phai che hung chu, ei kitim chu, ka hung khu na le. In na khu chu ting chu la ke mo. Ka na ka chi sa roi na chu. A thi na na chu. Hilang thang hi, biang ka pin na ka mi. Ka khanlet na ka mi chu ka ngai lu mi. Ya chu tunia hi, alou thei lou khat a chu kigel ang ki. Tunia themcha khat i ga sei lou diu a chu. 1943, 44 hin Bengal famine, Bengal gam a kilha thupi tah. Hiche kilha chu lekha sunga record a kibang pon. Abangin 2.1 millions dead. Abangin 3.5 millions. Tua hiche article ka choi ka pen in le, 4 million people died of hunger. Million li ati. Million khat hi 10,000 chu na. Ina la. Ale million khat 10,000 hi a chu ale ka sei khi la. Hiche mithi ho chu neh ding ahet lou jeh uva thi u. Ada thi jeh uva chu vui le ding ti le, tur ha ma no pai pai le, so chu tui nehna la ma chu kit le, abana chu cholera, dysentery, diarrhea, kala azar kiti natna chom chom. Hia chu neh nei lou va thi ho sang chun anunga dammo beisei jeh a thi ho chu multiply. Atam cheh nei. Hia chu 1933 le 34 Bengal famine kiti kilha India ding chu vannoi leiset pumpi a dinga melse mong mong kilha la, kilha kimnei pen ta. Ahile hiche kilha hi British Prime Minister Churchill, Prime Minister ahi lai. Hia chu Churchill jong chu London a Prime Minister hina jong poimona nasatah a ana chang dan ahi. 1933 le 34 a kilha chu India in zalenna 1947 a nunga jong chu agu hi nasatah a ana lai. Ahile, hichea chu, India ten zalenna ahin mu uva hi, 1947 a pat a, 1946 chan a hi, i kilo han lam hi le, hiche kilha ho hi, an ninga kina thil dang hi, ha, an ki. Ahi bang uva, alung ti bang uva hi, mi hi asap lai jou lai, akil chu, ha, len ve. Hiche laiya West Bengal chu tua Tripura jong khu, chubana Bangladesh a jong khu, chompi a jong khu. Hia chu Indira Gandhi Prime Minister ahi sung a, 1967 a pat a 78 kikah chu Green Revolution kiti khat hi India sunga apolut. Hiche Green Revolution ahin polut uva chu Green Revolution in alhangsap ho chu ipi ham tia le, muchi chi bou pha kiti. Anina, leiset ho hi development ilou a, lou lhona gam ho hi suhlih ding ahi. Athumna, canal irrigation, tui lam iti sem a, dam iti sem a, lou gam ho hi lou lhona thei gam a semdoh ding ahi. Athumna, agriculture college, ipi ti tundoh ding ahi. Ti ho loi hi ahin bol. Angana chu ICAR kiti, Indian Council of Agriculture and Research Training kiti hi, 1926 ma British te vaihom lai a koi. Hita chu thimo himo ana koi mai mai chu. Hiche Green Revolution a chu ICAR chu develop ana bol chu. Ale, 1967 a pat a 78, 47 a pat a 66 chan chu, hatah a bol bang ahi, chal tah tah jou tapoi diu a chu. 67 a pat a 78 tokah chu Green Revolution chu ahin tollut na chu. Hiche Green Revolution chu India hi kikhel nan. Abana chu 1978 jouva chu India hin gehu jong ijat ham pusot. Gampam a hi athot thei. Chang jong hi athot thei. Tua jong hi anchang, BPL anchang iti ho loi, ahom a kihom ho loi, i ho loi hi government in mi alungset na khat chu hi na. A background stock ani chu na. Mi ti kilungset thei le pe ding lou a le kihom thei lou. India chu anchang a hi kilhasam behseh. Anchang akum akum a na koi ho loi sese chu. BPL a ho a jong gamsung a hi, ahi thei e. Hiche chu alhasam kha jong a Burma a kila tin, Thailand a kila tin, hilang a kila jong anchang chu kilhing nante ti, angka khat anei chu a, a ho chu. Hiche ho jouse hi Green Revolution kha chu. Hia chu hiche Green Revolution chu India hi vaichatna pat in thil thotdoh theina sem e ti chu mihon ana sei chu. Hia chu, hiche chu chu kikhelna chu na. Hiche kikhelna ahin polut jeh uva chu, i kikhel u le, anchang in man khom a kile ti. Hiche kikhelna a kona chu India chu, akikhel jeh a chu, lou jong kile lho thei. Technology hung sang, agriculture college adon adon a hung um, MSc, BSc, ahilou le, doctorate degree, technology ajat chom chom a hung um. Hiche chun lou lho thing pa India hi Asia sunga hi leading role ana la chu. Ahivang a chu anem anem chu, Israel toh ti dinga chu anem anem la chu. Israel chu agam chu neocha chu, Manipur sanga neo chu. Ahivang a chu agriculture technology chu asan dan dan chu. Tua lekhabu khat, i Saiha kom lai uva kahung pu pau khat hi. Tua hi Mizoram Farmers Union a hi lamkai ding khat chu. Ama Israel a tour kache hung lhun a chu lekhabu khat chu. Khotah in thot chu. Ahi chu sim sim a le. Amaho desert ti chu nel phai lah dung hoi. Hing di di a thot chu. Ahi chu tui khanglen lah dunga pat a tui hi acho uva. Hiche desert lah dunga chu thingphung, haiphung ho, molphung ho chu aphung bul, aphung bul a hi pipe ta lhun uva, tap a koi uva, tui lon phat, tui kan phat asem uva hi. Zogam thing ho sanga chu amaho nel gam thingphung ho chu aga pui jong tui jo, hoi jo, hoi jo chu. Hiche chu akikhel jeh u chu. Ti chu lou lho thingphung chungchang a thancha thu makai tabang a kasei u ahi. Hia chu kikhelna khat chun mihing chu alun phat le chu ama a kona hung pot chu kikhel e. Tunia hi, hiche lou lho thingphung a jong a thancha in sei chu. Sustainable agriculture inei na diu va chu. Doungel khochenna kiti ahi, thaset le jouse hi dou leu. Sustainable agriculture chu ama le ama hung leng. Hia chu planning chu mihing in agel a, radio ngai a, newspaper sim a, lekhabu kichoh a, planning min akisem. Akhoh pen tah chu eima kikhel chu na. Sermon a kingai henlang jongle, lekhabu a kisim jongle, i kikhel lou uva le chu, phatchomna hi le. Hia chu, i khosahna ho sese a hi, thaset le jouse hi, gal in kinei henlang hile. Hichea chu, i toh khamkham i toh uva, i bol khamkham i bol uva, bel kheng thei, bel kheng intin, samchet thei, samchet intin, keng chu pot thei, pot intin, lou khoi thei, lou khoi intin, lim la thei, lim la intin, mistri bol thei, bol intin, pon khong thei, khong intin, a khui thei, khui intin. Government office a che a file kichoi che che ding ti uva le, hithei lou ding chu. Mi jouse a ding lou ding chu. Hia chu, hiche sustainable. Tunia hi agriculture iti hi livelihood kiti nalai na. Sustainable livelihood, kilehhona det, ahung hithei na dinga chu, hinna, i lamjot dan khat chu, i chepi khat chu, i mindset chu, akikhel a, adih a, sa chu che ding. Ale, anina chu, sustainable agriculture ti uva chu. Hiche government in asem agriculture, muchi, chivo kiti ho lah a chu. Hiche tua le chi bol ding, hiche tua le chi bol ding, hiche tua le chi bol ding. Government in subscribe abol, muchi, chivo chu sustainable agriculture lah a thei. Government in subscribe abol lou muchi chivo i tu uva le chu sustainable agriculture a cover thei. Hin behseh ka thusei. Gih behseh. Hiche chu government servant. KVK a muchi chivo lisa bolna uva jaolou tampi. Agriculture hon muchi chivo hopna uva jaolou tampi. Horticulture hon muchi chivo hopna uva jaolou tampi. Hiche hon society chu. Agriculture sustainability a dinga hiche chu include ahipoi ti hi mangsan tah se. Hia chu agriculture sustainable hung hina dinga chu eiho i kidoudal theinau, i lamjotnau, i kalsenau, i sum munau, i tohna ho hi alom in khatvei mu hih jongle, lungmong le kinem tah a chu i toh uva in aban aban chu hung chalai uva kona chu stable. Nikhat sunsun lou kun ding, mi sanga hat ding, kum khat sese lou lho ding, mi sanga hao ding i tiu le vang chu thei lou ding chu. Hichu akiguchat lou le thei lou ding chu. Hia chu min kum khat alho a pot 10 alahna, min income tin 10 alahna chu en i lo a, hiche lou mama chu lho a tin 20 lahna ti. Hichu chu sustainable chu na. Fertilizer, lou kap ding dan ho jong chu, pesticide ho sanga chu, ipi ham, eco-friendly ho, ipi ti man le, ti ho chu. Hiche ho chu hin gel to, hin khup to. Tunin kei lang chu ase, ka het lou sese jong, agriculture scientist jong kahi, technology expert jong kahi lou, seikhel tampi kanei. Hia chu kei chu social work, social mi kei a chu, a social sector chu kei a chu. Hia chu, mihing chu lou lho thingkhu a, ahung vet phat le, ama chu, alunggel um uva chu. Thasen lou avahna, thasen bu athu a, thasen chang apo a, thasen chang apo a, asuh a neh. Thase kiti chu natong nom lou poi. Hiche sese chu, kum khat lui nung kei mi natong chu, mi thase kiti thei ding. I neh thei ham. Ale ibola i vaichat ham. I vaichat na chu planning. Kinepna um lou. Hiche kinepna chu mihing in kisem chu na. Hiche kinepna a room a kisem lou jeh uva chu. He, ka genthei jeh a chang ka pu, ka genthei jeh a bu ka tu, ka genthei jeh ka chaga jeh a chang ham ka bu. Kum ni 300 le ni 60 langa sunga niseh le genthei thu kisei a, koi iti dam thei ding. Kei diabetes kei, junlhum vei kei. Ka plan bol uva hi junlhum dam ka hi lou chu. Hilanga chu jo thei chan a ki control thu. Ahivanga ka lhunna gun ho hi. Junlhum le junkha thu ka hi. Pathen in ka hinkho tepna eipuina chan a chu ka jo chan bol inge kati chu. Thudan a chu na. Ni 360 na ma sunga, jingkah pat a nilhah a genthei thu, paichat thu, chakap thu, isei lhung kei a le ba. Hoilai a ti lunglen diu. Chakap nasei a, kidodoh ding nahi lou, kidodoh ding kahi chom lou. Bat le tham thu sei a, kidodoh ding kahi lou. Bat le tham thu sei le tulai tah chu, kei ban ka bat hi in ting kum chu, ka gam chu. Ahivang chu Pathen in lam nai pe la ka plan hung lou phat le, adan hung dan ti le ti chu. Hia chu, ajeh uva kasei, natoh kiti hi, ki-engbol le, punishment ahilah uva le, punishment lou mun chu kihol le nang kabol e. Ahi chu chila holdoh chom lou ahi, lama natoh ka chagat jeh, ka vaichat jeh, ka bhara neilou jeh, ka hiti jeh. Jingkah a pat a nilhah chan a sei, ajing le abeh sei kit ding, abeh toh ding. Hiche va chu mihem a kinepna um thei. Mindset change ko. Kinepna koi u. Tulai mobile le mang soh kei. Application thah chu download bol le. Install bol le. Hiche va chu kikhel. Dong a khat kita kum thum kei a kinepna nei le hela in vang chu. Dong a hi da hi. Hia chu, phung upa, phung upa kiti chin ha chu. Min mi upa iti ding seh seh te a, mi upa hina sulal ding iti ja cha. Dignity, integrity. Na hinna, na social life conduct a chu, mi upa te te hi ni lo. Min na ti. Platform a na tou chi chi. Houin a na din chi chi a min na ti. Na hung kumna a, bazar a na um a, hoilai na um a. Hiche a chu min life conduct e. Hia chu, eima eima hina chi ahi. Eima eima hina chi ahi. Thasi. Tua hung tou pa, Seiboi pa hi, ka pasal na len ta. Anunung pen a kasei. Film kap phat u le, hiche ipi kati crane ti um na. Hiche crane, ahita camera kitol le, lak lang man. Ale lak lang man hi, ama hin, alhoh hi aja. Thi hi achop le le a. Tai. Ale video leng ko va kipu ho bang khu, akiputna khu man lhom lou. 50,000 lang man chu na, na lou. Hiche ho bang khu ama hin, thi achom le le a, asuhto le le a. Tua Mizo film ten leng ko va film akapna u chu aman si. As, phatah in athusim kisemna koma kium le, ko hona ho ding. Tua crane kasei jong chu, kidang tah in. Aphe chi, asem chi, aphe chi, asem chi. Kei vang chan thum vei kaphe ta chu bong gam ta ta. Aphe na sem, asem a. Kol ho na sem toh chu dong a lon na sem toh ti chu. Abol chu crane chu choh ngai lou chu. Mizo film ten, film hen nei ngai lou tan tan kap lou a hang a. Hitabang innovative chu Pathen in mi jouse. Innovation. Hiche innovation kiti chu challenge chona neilou. Aha kakal lou. Thusim khat kasimna chu, dinosaur tui chu thutah a kivui. Ha le ahile, i ha le chu lai sia chu dinosaur tui chu kinai che che. Ngai kasa kei chu. Hia chu i talent u jah theina ding ahi. I kiti dan ta, lungdong tah a i kigel uva, thachom tah a i kigel u hi, i talent u chu i lhun pon u ahi. Lhunna ding kinai. Ti hi lunggel. Lungkham nei ding chu lunggel puma, lungdam um ding chu lunggel puma, tupna puma. Ahivangin kati ho pao a beidon kiti vang hi neilou ding. Imo kei a i thi jong le thi ding kichu le, thi pa thi kichu le. Hia chu, tua jong, tunia hi, only change people can make a society change. Kikhelna nei mi ho bou chun, kiloikhomna society hi akhel thei. Tunia hi, kikhelna nei mi ho bou chun, Doungel phung sunga khel thei diu ahi. Ti kit leu hen na. Kila lut kit leu hen. Hia chu, khocha ga hon haosa ho i taimo le. Haosa hon khocha ga ho taimo le. Kei jong hi, jani lungsetna chu haosa hin bol pan kei a, chia ho kap na ka kihou la thei ji. I kikhel diu. Khoken haosa pu pa tong nge, tin sa hen ja na dun. Kho tha bol chu dang nge, haosa te i pa tho bo bo la phai ta. Kei lam chu pe am thil si ma ka si. I gam hi kikhel ding a mi hung an khel. Eihon kikhel. Eihon i kikhel na ding uva chu government scheme a kingam pou te. Job card a haosa te mo ta na don ta. IAY na pi lou na don ta. Amavang agriculture sustainability. Lou lho thing pu kipe lou. Lou lho thing pu bol thei lou ho in flying business a bol thei. Entrepreneurship a bol thei. Ipi ham a bol thei, bol. Chea chu eima chu dindoh go te. I lungthim hi hung ja inte. I mindset u hung ja inte. I pon u hung kikeh le inte. Chutah le i kihoulim uva i agenda u te. Tua ni 300 le ni 60 langa lungdong chu kisuhto chu. I agenda kikhel talou chu la. I kikhen lou kikhel kit talou na. Khovel le kimu kikhel jong kit lou na. Hia chu, kinepna kiti hi, eihon i kisem. Pathen toh kinai chai um uva. Pathen a kona hinna le Pathen a kona kinepna chu. Kihou lou, kinem. Insunga chate chunga kihou a kinep ding. I ji cha chunga kinep cheh cheh ding. U le nao koi kinem jou ta. Chaten lungto louna tam. I jin jong lungto louna um mai thei. Ei jong i ji lungto louna um mai thei. I te in jong i lungto lou ni um mai thei. I khang in jong lungto lou ni um mai thei. I lunghan ni jouse a chu decision kila a le. Ni 300 le ni 60 langa chu decision ja kila ta. Hia chu sustainable agriculture. Lou lho thing pu dat ahina ding a chu. I gamsung a thenna ding a chu. Houbung a thenna ding a chu. Khosung kivaihom a thenna ding a chu. Agriculture Department, KVK in, list a bol lou mu chi chi ho hi, i kho a kitu ta, i gam a kitu ta. Chea chu thenna, i lung hung theng, hichea kona chu, i Christian ko chu, hung pa ta. Bible chang hung sim kit. Kama de ta, sao thim ta. Ka ngainom lou lou ta nga doh han kiti. Hilanga pa pan, hilanga nu pan se, akipan, akipan kit. Ahijongle, Bible sin sin pa ding kati o. Kei jong, ka sei ma chu, ka experience le ka burden sei ding a hung ka, chea sei ding mong, thupi chu mi ka kibul poi kati chu. Thessalonica 2 bung 3 chang 5 sim inge. Second Thessalonica bung 3 chang 6 a pat in. Sopite, i Pakai Jesu Christa mina nangho hiche thu hi kapeh nahiuve. Sopi koi hile, dan ngailouva chonna, chule keiho a kona nakhelnau banga chonlou chu kibol ahi. Nanghon keiho umchan natho dingu adol ahi chu, nanghon nakihet nauve. Ajeh chu keiho nangho lah a dan ngailouvin kachon pou. Chule aman beijin koimacha en kane pou. Ahin nangho koima chunga pohgih tohsah louna dingin, sun le janin katong ding, pontho tah in na katong ahi. Hichu kahithei lou jeh u ahipoi, nanghon keiho umchan natho nading, nangho anga vettoh a tho dinga kachuche chon u ahi. Natong nom lou chun an jong neh dan in, tia nalah uva kaum laiya nangho thu kapehsah nahiuve. Ajeh chu nangho lah a abang khat dan ngailouvin achon un, natong louvin mi toh sinmon avahlen ahi. Kajauve, ti kajauve. Hitobang mi chu Pakai Jesu Christa mina thu kapeh a katil nahiuve. Thipkhen chan ngai hen lang, ama an kineh hen. Sopite ho, nangho vang thilpha bol chim ding ahi. Pathen in athuhing khat Pathen in ta. Tua isei jouseu chu Christian teaching in ahup soh kei. Hia chu natong nom lou chu an neh da jeng hen ti ahi. Mihem in aneh kham kilou. Natong, natoh kiti chu Pathen houna khat ahi. Ti hi, tunia hi kasei nom in. Ipi ham chea kona hi, kei kahung houlim a kona chu doh nom ham, seibe lah nom um a le chomcha cha, thudoh tabang, seibe lah nom nei um a le, phat hin hung inge. Consultative discussion dan in ana nei. Um am? Muchi chu kakhel diu le ipi a kakhel diu ham khat nin seipeh leu chun phat. Muchi khel di hi, agam toh kitup ipi ham. Chule, agam a hi ipi tua le, bazar a juh na ding kilem am ti hi, vettup ngai. Hiche dungjuia chu, Agriculture Department, KVK ho approach bol um ti. Adi. Eimani kaha sei lou le, bang chang ma ni hung pi kit lou le. Ningboi lou lou thang thu nung sei da. Comments nung bol da. Mong nu hi. Question khat hin bol ding hi. TV khu i vet na hi. Farm len tah tah kibol, thinglhang gam tamtah ahin vetsah ji. Koi farm bol lou, khopi farm bol lou, pahcha farm bol lou. Achuteng le, ipi ipi farm tampi hi thinglhang gam a kibol. Hiche ho khu ka ve le, haona thei mong mong in abol. Ahile koi ho ham abol khu ta ka vet kit na hile, Naga gam ne. Itile thinglhang mi chih kei a, Naga hon khuchen gei kha bol thei. Kuki gam a chi ho kimu thei. A reason. Hoilai khat na chu lhasam ti pa hi namu, nahet, neisei ti ahi. Tua Reverend pu in sei chu, ken kasei masanga donbut thei um am, donbut nom. Ahilou le ama question tabang doh nom nei um am? Pa nang nasei nom am? Adang koima umlou na. Niamboi nasei nom am? Ha? Hiche hi thugil ahi tua ka pu Reverend pu sei chu. Hiche chu ahi ta pu pon thoi ve ka ti jing ding vang chu sei hahsa ta khat ahi. Ahin amahon akhun diu. Jinga um chan ding amu uva, hapta kit na um chan ding ahe uva. Lha kit na neh ding um chu angai uva. Kum kit le achateu khang chan a dinga achom ding dan chu avet uva ahi. O, chuti le chi kibol ahi ti chu. Ti chu kei ka la. Ani na chu, mi khat hinkho a prospective, ahilou le prosperous life, lolhinna khat, hausatna khat neilou dinga chu akigel uva le, hiche lai hi ken chi bol le ka talent inte. Hiche lai hi bol le ka lolhin thei ding ti chu. A site chu akiselect uva ahi. Site selection lou a insa chi umlou e. Hia chu site chu amaho a line chu akhun ding chu ahi. Tun bang hung kiho hen lang, itei din kilam hen lang chu ave ho dinga vet nom um le ti chu. Akhung gan le ngan dungjui aman tu um le chu la ngai. Hiche civilization hi kitetna civilization ahi ta chu. Hiche kitetna leiset a chu mo jao hi kei ka sei ta. Dihna sah thei ding na. Ahilou le nangma na themkhat nasei le lou na. Namu dan chu kahet. Ken kamu dan chu. Ahi chu, tua bang Mizoram hausat ding dan chu. Mizoram kamu masanga mi khat Mizoram kum 20, 30 jou a hausat ding dan. Asum mu ding dan ti. Vairengte a pat in Tuipang chan a, ik dolthing hi hatun a thup. Tua khu Mizoram a dolthing hi furniture a ni pi ni a. Dolthing a mu a hi. Agam a dolthing chi ang hi ti ang ngam ta. Hi so an su wa mu hausa ti dan. A dolthing bol ho chu mi vaicha um hi. Khosung a khu mu hausa so na ti. Ahile hiche hu khu hung in tin, Churachandpur a pha kit ta chu. Churachandpur a pha khu, eimi lah a ei pao tho, kilhasam ding kit chu. Paite pao tho, Zou pao tho, Cachar a Singngat khu man chana tampi jo tho sa. Ka oi pao tho khu. Nasa chu. Aman, dolthing hi a katu in, chule, sandalwood sang hi a katu in, ama hon, pado, pado ti ka to, hei si do ma ka ti da. Pado, nangho service pension chu kei ni ma cha di ka ti. Kum 20 jou phat le, ka thingphung 10, 100 jong na lo lou de, ti chu. To ka hi ta lo, chu sia. Hita banga khu, thingphung a lungkul ha, thingphung, ngakul a lungkul ha, ngakul. Min pin doh le ding chu. Government a ka ngai sia sia lou a. Government chu natong ho chu an kithopi kit tho chu. Hiche vision chu mi, amit um ha ta kile. Hiche chu ko thei. Hichu ka sei. Adang um am, Niangboi lam pha le tan che le, sei lo. Kipah in, kati u in phat in pi chu. Kipah lheh jingin kei ka mi in ahi chu sei thei behseh kahi lou jin, ngai thei u din la. Ka pu na nai lou le, ka gel kho pen khat. Hi themkhat kasei doh nom in, hi chance jong jin Pathen kathangvah lheh jingin. Mihem kiti hi, kei hinkhoa kaga gel le, ikitah pat na, iha pon tho tah a, hinkho iman a hile, Pathen in lampi eihonpeh ti hi keima chunga kamu in. Hijeh chun, natoh thu kasei masang themcha khat hin sei kati le. Kachate neo lai hin. Thanggoulal le Marvin ho neo lai hin, Puleyang hin kum khat tabang hi ka um lhon in, kum khat tabang hi kana um lhon in. Ahile chulai hin, kei hi kalhahsam deh vang hin, lunggil a hin ipi ham, Pathen thu hi lunglutna tah kana nei in, ahivang chu imacha, keima hin pa hin, kasei thei, kaso thei pon ahivangin, Chulam kahung lhun a hin kave jin ahile, ikivahna u hi, tuvang hin nanga gam mei thei u tan, kanja hi ana hi in chulai khang a chun. Ahile, kanja le kihol le la, ikhu bol bol chu bol hung ngai ta. Achu chu kibol le la, upai um lou na. Ahivang chun kalungthim khat a hin, tu hin, rapture jong hung le, akisoh chan a toh ati hi na. Lunggel khat a hin jing chu. Ahivang chun, Hiche chu kibol lou le, upai mong mong kiti. Kum khat ni kapao in a kabol ka le tuhin. Chairman pao in Christmas le nana. Hiche chu kabol le. Asuhsah jong kihe kit lou, kadei mo na ka jong. Nikhat hi themkhat katu ho to han chu kapao in. Hal phung phung a kape. Ajing khat thi chai ni. Ka sial mi ham khat. Ka gel le chu. Ka ti man taona kaman chu Pathen hiche ipi kibol le kinga thei ding ham ti lampi na. Ka tao tao jing chu. Ahile, Pathen nung chun ka taona asang hin tin. Hiti chun, Saikul lang kan da hon tai. Ka pa neo, kei ka pa kei la neo pen pa hi FNPB a missionary hi. Interview a chi hon le, ahung an la hon tai. Chi phat hin khat tah khat hin school neo khat abol hon chu. Ka school hi ka dalhah hung ngai tan. Chapang ho hi nangin hin boipi hon tan ati a hung sei hon. Hiti chun, Zaimong Khopi lam a ka ga um hon tan ahile. Hichu a chun, ka hung umna a hin. I loipa service ahilou le, natohna chu la sum neocha hi jeh chun kei jong, ka chate jong neocha cha hin ka kisang nom kit uvin. Ahivang chun, taona ta thu hin na, ta in ka tong in. Kei jong ka toh kum thum tabang chu, mihem natoh hi seitho, ahilou le seitho het ahilou dan hi keima thum a kan hi. Hiti chun kum ni kum thum kan toh a hi chu experience themkhat kan nei in jeh a chu ka sei them lou vang chu themkhat kan sei got ahi in, mi na ngai them le na abul lang chu hin pan jep ka ti le. Hiti chun, Phaimol Tuiching hi um ding in tin, chulanga kon, akipana tah khat chu haosate hi, tua Pu Reverend J.K. te hon na, Pu Holtong, ama khosahna kon kacheng a, aman sei cha dang sei. Ka khomite, Pathen in kilai thisah le, i thi diu ahi jenge. Pathen neilou hi bol lou diu ahi. Kani kani a kiti na hi bol lou diu. Hiche a bol lou teitei le, kasei jeng ahi, khu hi na da ha le ti chu. Ahile, nang chu ka kipah le jeng ahi ti chun, mai le ho ko, jang le ho ko, ka lhou in. Hiti chun ka um in ahile, ahivang chu sum theng ahi jeh chu kei ka kipah. Pathen ka thangvah jeh chu, ajeh chu, i cha in vahna ding sum theng lou, i cha in vah ding bou chu na. Ka gel le, akihahsat le vang ka kipah kei. Hiti chun ka hung che in ahile. Keiho jong hi, hiche belei ho ko, ahilou le, mai lei ho ko ka lhou chu. Tua, ka pa, te pu in ahin sei banga chu, ajo a muchi kiti ho jong hi, ajo le kan sei ti hin te. Hiti chun ka bol uvin ahile, in chenna vang um thei mong mong poi, ajeh chu themkhat tu nei jeh le, chilum malcha in kichoh le, kichai thu, kichai thu ding. Hiche chun, iti, i hung ti le le ham, Mahajonna ho a konin, Kol chu tu ding hi ahung kisei doh ta. Tu jong hin ken jong ka gel jin, Kuleijang pang ka che ji phat le ka pon na jin. Kol chu lei ho hi kibol thei le ti ho hi. Keiho jong, Paimol a hin. Haosapa na sei banga chun. Hiche bol nom ho behseh chu nom le nom masa hi ven khosung hi dalha jing tauvin. Ajeh chu, hiche kho le veng hi Pathen lungdei a i hin diu ahi ti chu asei behseh in chun. Abol nom sese vang chu akichol tai. Keiho sese chu ka, achial tauvin ahile. Hiti chun kol chu lei ho lam ding joh hin, Mahajonna ho a kon a achi ho chu kan kilah in, kan lhou tauvin ahile. Pathen lungset in kol chu lei hi, aphatna khat hi. Hitia chu i tudoh le, tukum hi i tudoh ahile, kum li, kum li ho dam hi kingam thei chu. Aphatecha i phung vo ahile na, i sah chai chai a ko, aphat chai hal a i phung vo ahile, akum kit chu hoi cheh tin. Ahile, ta kum li tabang bou ngen, kum thum ho chan hoi a hoi, kum li chan jong chu ngen thei ahi tho. Ahile, hiche kol chu kan bol uva pat na hin, akham kham a chun, sum kun kan mu tauvin, kum khat le lakh khat lakh ni ti ho na, lakh thum ti ho chan tu di di khun atam thei tan. Kol chu jong hi apha tho in, kol chu ka tu uva hin hiti hin ka bol kit uvin, gari khu a line kilaisah, khut a jong ka lai behseh nai tapon, tulai natoh jong hin nom tan. A line lai gari khat um in tin hiche va ho, hitai ki, a line kilai a, akong lai hitai kithun na. Hiche va hi, akum khat na pa hi. Aboh lai lai a chu donko khu na, kihel kit chu. Kol chu hung lit kah khu donko chu kila doh nan chu. Hiti khun ka bol uvin ahile. Donko, kol chu hung lit doh kah chun donko jong khan sang som, sang lah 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 kimu kit ahi. Ka gat le Saikul lang chu kei jong ka lungthim a hi. Chu ding ti hoi ka gel jin le, ajuhna market na bui ka na sah thim jin. Ahivangin Pathen jal in tuhin hiche lam lampi ho jong anom tho tai na. Nahon jong gel uvin lam ahi thei ahile. Pathen deilou a, i cha, i tu, i sot sang uva hin, akham kham in hiti hin, bol le khan, an jong i ngol chom lou diu ahi. Ken, tua, ka kho Phaimol a ka het khat, ka nu neo hi meithai ahi. Ama hin, achate ni hi, mi bol bol a thang sese ni, kani le ka ga bol le, ati jeh hin, ama sei chu koi. Pathen in ani ngol in i lha pouvinte, bol lou le, ati jeh hin. Atahbeh in, anu sei ana jeh hon khun, kol chu le don kol le ho phatah na bol hon ahile. Kani le ga bol ho sang khun a in chiang jong anin na. Tu jong in gari bol pi ho kichoh lou ahin. Ka sei pen chu mihem in kitah tah a Pathen lungdei a nai toh a le Pathen in phatthei boh e ti hi na. Ken jong ka mu jeh a chu themkhat kan sei ahin. Chukit le, chulai a muchi a dinga. Nana bol jong nana bol ta mai thei u ahin. Tua jong na bol lou le la chun ka hepon. I bol nom uva ahile, i bol nom bol thei hi. Mai le don ko jong hi phatah a tu thei ahin. Atu nom ahilou le na tu diu ahile vang chun. Kei gel in vang, thinglhang lampi, i pu hon achin pa hi na. Hiche vang hi chin ta leu hen, ajon te kati na khat aum in. Kum khat ni ken jong, achi vang tam in packet khat a 200, 300 ahin. Ahile ken kihetsah tan e. Ipi, khoi mu chi kacho e kati khu. Thinglhang a kakitu e. Lenthim phat hi katu le. Kakho chu muchi ho le isuh pai to pen atu chu. Ahile, agang lhun a hi. Kei a chu ipi ham, aga gang chu vong deh lou khu gana. Ahile ahung ga to sung sung chu aset jong lha kit lou. Hiti chun ana nen sang thum hong khat ka bu chu. Ahile kakho a chi kei tu te tu ho chu. Alak lau chu chu. Chi va ka na chu ken na. Chi chin ta lou le ti khat ni keima na experience khat kan nei chu. Hichi akichop ho pa khu. Na tua na tu doh a, aga chu. Ei thinglhang a pa hi, ahung ga jong le, set lou mo se sun, tin isuh jong le, na jo a jo ha. Eima ni dia jong chu khong khat tu ni chu, ti chu ei to na. Chi jong le, chi ni tu le, in ka sa in. So, thil ka khat, khat, ni mo chi pa chu, kipana jal a sei thei jong le, kan sei hin tin, Pathen in. Ama hi lou lou mong mong hi ja chu pan ka. Hiche va chu Agriculture Department le KVK approach ke ti. Eiho Sadar Hills, Kangpokpi District nga dinga KVK hi hung nga um ahi. Agriculture vang chu Kangpokpi a hung ahi. Ahinla, government a kiti hi thina man lam ji lou ahi. Government mu ji ji lou ahi. Hia chu phai a Kangpokpi bus parking koma ipi ta dukan ko. Del Bros. Del Bros a ko lou la a jong um, achi jong jat jat um e. Tua ning boi nan si hybrid kiti ho. Hybrid ho chu changma hi nang ma hi nang jong i tua a dan um jat te hi. Hia chu tua hi communication boi ta tu hi. Green Revolution in ana ha boipi chu double cropping hi. Lou mun khat hi kum khat a hi aga hi ni le iti su ta. Hiche ni dinga chu irrigation tui lam na dai. Pathen lungsetna hi ho hi chila nga lou ne ho kihoupi a. Na lou hi chang na bol kit ka in ken. Bol in ka ting a sang na pina mi kiti han la. Eiman kive tu han la sanggam khat ho ta ko. Vatui tulua kichoh thei. Tulua choh ma kobi ham, alu ham, ahilou le tomato ham, ipi ham khat chu phatah a bol a. Ahile lah dunga bang hi aga sua le chun po kine ding lou chu. Amun a gari mun transportation. Phatecha chu thei jeng e. Hiche chu hatah a ngaito ngai e. Ti hi. Tunia kasei doh nom e. Kahai ding jeh a ni, Ngamboi, ama hi Leimata a um ahi ding le, Sayanjang khomi ahi. DIT a dinga sum thakhat in, ching tham ka hung le leu kipa le ti. Question ni kanei in. Eiho langa nu le pa te ho hin athilbol hi apha hi ase hi ti hesoh kei u ahi. Ahile hepa, hiti tobanga nu le pa te hon abol ase hi nasasa, Pathen deilou hi nasasa he a, bol tei bol tei tei ho hi iti kihil hen lang, ipi kibolsah le hiche a kon sa anga thei ding na lunggel ti. Chule ani channa. Eiho insunga officers, Pathen lungset officers tamtah i um uvin. Ahile, nu le pa te ho agriculture lama akikhel thei ding jong hi officers ho na kingam lou ham. Hiche hi ahile, officers ho in, ahilou le aching athem ho in, nu le pa te ho office helou jong um ahi, phaisung he nailou jong um ahi. Chule ABC amin chau kisut thei lou um ahi. Ahile amaho jouse hi, i ati ahile, hiche Green Revolution ahi transformation ipi thei diu, i umsah thei diu ham ti. Hepa na lunggel in sei na chule amaho in achepi thei diu, jania, nungah Priscilla kadoh bangin strategy ahilou le paradigm chu nahet kham kham ahilou le gel kham kham nei kin sei. Kasei masang a, answer soh kei ta. Aphalou hi la he a. Thena sasa bol chu chonse. Chonse kiti chu kisih lou va le lampi umlou e. Kisihna bou bou chu survival, sochatna ahi. Anina chu ahile, transformation kiti hi kikhelna hi. Change sanga transformation hi len jo, ti di dan. Transform hung hi phat chun, ama chu thil capacity da hung kikhel. Electric hi hita agui hung chu na, agui hung ma transformer bom khat a hung chu. Chutah le domestic in a hung kipat thei chu. Ahung kikhel ta jeh a chu la chu transformer ti ding chu. Hiche transformer pa chu tua hi transform ti ding chu. Hia chu hita thulam lengle ho chu ilah kit uva, eima tahsa in lah uva, chutah le eima khantouna dinga chu ahung len doh uva le, hiche chu transform. Hia chu ilung u chu gel u tin, kikhel pat leu, tua agency ho chu amun in a. Lhemthunga palhung keh chu kona thu ham? Uju la a panai nong keh chu kona ka chi ka the di am na. Apha nong kona si la nong thun ta kona chu ma hung pa doh. Eiho chu kikhel a chu kol le. Ahin ding lampi ko mu ding sa pha chan ji. Ti ko ka pa na the ya na. Ka kipah e, hitabang phat pha, min ba, ken jong, ka lunga ka gel, o ya, ka hung sei. Lentah tah a gel u hite. Ahivanga, lentah tah a sei u hite. Hijongle, lentah tah a gel a, lentah tah a sei u chu ngan sei u hite. Neocha cha kibulphu le, i mit doh. Chule, lolhinna ding ahin, mi bol kha lou, ka bol lou, ka pha nai. Ahinla, min ana bol a, alosahna, alolhin louna ho, alolhin tu te. La sa hon jong, la pha ta sa le, ei pao seh seh. Gospel hinla modern, Manipuri, Hindi, English, Assamese te ho na, Nagamese te ho, Mizo te ho, sa na sa te. Lou ho bol jong chu, i lou ho na chu pura confine hi a. Abang chu lampi ama ama set up um ji ahi. Hichu na jat chom chom toh a ka lolhin ding jong apha nai, hijongle tuni insung mite ho. Mi toh ngai ngai, i toh ngai ngai ho, i na losah nung ho a kon chu. Kithah pat kit in lolhin go le. Hichu Pathen lunglhaina hi ka tahsan. Hichu ka ga ti ho na mo le. Hichun, i le nau, hiche leiset hi, akah le tai neng le le ji. Abang loi hi, min ga la pa na khu, sunga in sia hi, kidal lo. Ahivang i koma tu pa chu kiu chu ngai su kidal lo man lo chu na. Hilou ha. I tohkhom nauva jong chu member ho khuna pa a chu hahsa. I tohkhom na sunga kidem tu pha tu do ha chu. Hijongle insung mite ho i toh i tham nau. Khochaga hi nau, haosa chunga le. Neh le chah hi ipi ho kingam behseh. Ei pha ko na ding le. Hichu i khochenna ho hi adat theina ding, i khochenna ho hi apilhin theina dingin Pathen henga taona toh thum lam jo le. Achuti louva ahile, i lennau, vangkho i lhatnau hi, kong kehsa lou ngai. Hichun, Pathen koma tao pumin, lam nei hin, lhagao in nei pumin, kanung kama a lhatna hupi kinong, kong kehsa lou ka lenna vangkho. Sa dingin, chanu, kei phat chaina jong hin tin, hin tin kit in kati. Thanom tah in ana ngai uvin, aman la asah jou ahile, kei phat chaina jong hin tin. Tunia lunglut tah a, ka experience houlimna kanei a, eingailhahpi insung mi ho jouse, nabonchauva chunga, kipa thu kahin sei toh kilhonin, ahel jep, agih jep, kasei khel, ngaida ding um ahile, neina ngaidam uvin lang. Amavang chu adih ahi nahpou le, ana ngai ham ham uvin lang, ana jui teitei leu ti kanom e. DIT Secretary pa in phat khat hin la tin, ama phat hung kisai teng le, lasahna ding phat um nalai in. Hiche jouse hung kisai teng le, kilhadohna, phat chaina khat ahung khat um intin. Jou kit teng le chun tuni a hi meeting chomkhat um ding ti jong chu, mipi ho koma hetsahna kanei in, tun Secretary pa phat um in. I deidan chu ahile, ahung jouse hi apulam hen lang, achaina chan jao hen lang, inpi lamkai hen lang, inpi lamkai, haosa pai, lamkai hung kibol ho hi, i khel mang, i khel lang, i khel mang, suhkhel mang ti hi, ei le chil hen lang, ei tho hen lang, ei hil hen lang. Hiti joh a bol in ti ei sei tu le ti deisah. Ahin leiset sung hi phat nei ding chu jeh phat nei kino ta in. Mi jouse hi nit som ta in ong thei talou in ko mang in. Chutoh lang chun tuni in jong resource a i panpi ho. Chule tuni a hung thei mang in. Alou thei lou a pi in um jeh in ngailut thilpeh neocha cha i pe nom in. Amaho hi ho la jao nom lou jeh uvin, aboinau hi, khohsahna jal a hung nana thu boi mong mong hi, i hetthem ding u ahi ti chu kahin sei nom e. Masapen in, Pu Henlun, Chief of Saihenjang, tuni resource a i panpi pau hi, Pu Henlun hung in tin, chule, Palam Pu in, hiche hi, memento hi, hin la pi ding uvin, Simdoh ding a, memento hi, tumpi kisa tai. Mun dang chu la, jite kikou le mi amu hiu den, tuni insung kikhop nai den, kanu mun la nu. La ni ni mo den ti mun la, la. Simdoh in la. Pu Veichan Nadomal insung taokhom, Phen, na insung kisemtoh tan, second Tingvung 21, kipa thilpeh. Pu Henlun Domal, Chief of Saihenjang Village, Churachandpur. Pu Veichan Nadomal insung taokhom a, Sustainable Agriculture, Pi Mongsa Resource a ding panpi jeh un, hiche kipa thilpeh kahin pe uve, Pathen in nang le na insung mite phatthei boh tahen. Committee, Domal insung taokhom. Hichu ka u nu nang la hi, ka ma la hi, ka u na hi. Ama hi tahsa damlouna anei jeh in, ama Veichan na chun resource a kikou ding hung thei poi. Ahivang kikoi jeng a, ahung ni le, phondoh ding pi teitei ding ahi. Hiche, hiche hin simdoh kit ing katin, kipa thilpeh, Pu Henlun Domal, Kolmun Churachandpur, Manipur. Tua hiche pa hi, tila cha Kolmun nahi. Ama Veichan Nadomal insung taokhom le, seminar a tongai tah a, career guidance to Pi Mongsa a, resource a ding panpi jeh uvin kipa thilpeh kahin pe uve. Pathen in nang le insung mite phatthei boh tahen. Dated Songpong, 7 April 2013, Domal insung taokhom committee. Abana, Pu Lenthang. Kikapna chu. Simdoh kit ing kate. Pu Veichan Nadomal insung taokhom, Phen, na insung kisemtoh tan, second Tingvung 21. Kipa thilpeh, Pu Lenthang Domal, B. Venglong Churachandpur. Domal insung taokhom a founder a neina panpi jeh un, hiche kipa thilpeh kahin pe uve. Pathen in nang le na insung mite phatthei boh tahen. Hichan chu, bol thei sun sun ngai tin abang kai na kahung den kit jongle, mi nei thei. Tun phat ho jouse, kum khat khat nei ding uvin, Chichi Saihenjang, ama in, Pathen vahchoi la khat, eisah diu ahi, ama kigon le, ama i Pathen vahchoi la eisah diu hinte, eisah pi chai diu le, organizer pa in taona eimanpi diu, atak kilha tau ta ni. Ka kipah uve, Hepa Pathen, nachate taona nei ngaipeh u, ka kong Pathen ei boh uva. Ka phat hi apat a, apat a hi Pakai, phat bih khat chai thei ta dinga. Ka program ho jouse hi simna hi, vahchoi lasa hi, lampi jouse ka bol ho hi. Pakai, nangin ol atong, lasa jouse na umpi a, damsel cha kipat thanom a, phat khat chai thei a kom jing, na min loupi sang, ka hi. Ka Pathen le i Huhhingpau le ka Pakai nahina a, Emmanuel chun, tu le tun sona, ka phat chai sung seuva jong, teng le ka phat kit dinga jong nang umpi jeh a, ka hat chungnung ka Pakai Jesu min a ka tao hi.